Пӗр маршрут – пӗр автобус. Шупашкар хулинчи пир-авӑр комбиначӗ, Олимп микрорайонсенче пурӑнакансене пӗртен-пӗр 7Е автобус турттарать. Вӑхӑтлӑ тухса ӗлкӗреймесен тепӗр транспорта сехет ытла кӗтмелле. Чунӗсем тӑвӑнса ҫитнипе вӗсем Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне пулӑшу ыйтма килнӗ. Транспорт ыйтӑвӗ паян кӑна сиксе тухман, вӑл иртнӗ ҫултанпах пырать. Эпир пӗлтӗр хула администрацине тухрӑмӑр та ҫырупа. Вӑл пулчӗ ноябрӗнче, чӳк уйӑхӗнче. Вара вӗсем пире февраль уйӑхӗнче ҫавӑн пек хурав пачӗҫ. Март уйӑхӗнчен 3 машина ҫумне тата тепӗр 2 машина хушаҫҫӗ те пурӗ ҫав маршрутра 5 машина пулать тесе хурав панӑччӗ. Маршрутра 5 машина пулнине никам та ҫирӗппӗн калама пултараймасть. Ҫапах та хальхи вӑхӑтра унта пӗр автобус кӑна ҫӳрени куҫ кӗрет. Районта пурӑнакансен Калинин урамне ҫуран е таксипе тухма тивет. Тепӗр йывӑрлӑх вӑл – маршрут «Умный транспорт» хушӑмра курӑнманни. Ҫав микрорайонтан тухма ҫав тери йывӑр. Ачасем те нумай пирӗн унта, ҫав Николаев урамнелле ҫӳреҫҫӗ вӗренме, МТВ еннелле техникума ҫӳреҫ. Йывӑр ҫав енӗпе. 2023-мӗш ҫултан ку района 2 маршрут ҫӳреме пуҫлӗҫ. Хальлӗхе вара автобуссен шутне ӳстерме йышӑнчӗҫ. 2025-мӗш ҫулта Семен Ислюков ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикинче палӑк ҫӗклесшӗн. Пирӗн республикӑра 30 ҫул ытла ӗнтӗ Семен Матвеевич Ислюков ертсе пынӑ тӗрлӗрен органсенчен те. Совет министрӗн председатель те, обком секретарь те, председатель президиума та. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республики пур енӗн те лайӑх аталанса пынӑ. Хальлӗхе проектӑн смета хучӗсене хатӗрлемелле. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне халалласа Шупашкарта урам пур. Малашне палӑк лартса сквер хывасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.